Jadi, ia pasti ngajak parekan. Jadi jaga parekané. Benar tadi. Turun, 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 turun. Ah, anjir. Jaga. Jaga, jaga. Asal masuk lah. Saut. Cai, apa? Cai, lélé itu. Cai saja nih. Lah, cang waspada nih. Lah, lah, lah. Ah, apa lu? Céléng pesu berarti cai torén kan. Cai céléng saut cai. Nah, coba, coba. Budi main kekerasan gitu, cai. Apa? Kelas satu. Lan. Lan. Sing dadi kau kerasan. Halus. Sing dadi kau kerasan. Halus, halus, halus. Iya, Bang. Kudu den cara. Ayo, terus. Ayo, Bang. Masang jani, masang jerit. Kewah, lebih bes. Raga nyaman, ada ini sing dadi saling mesiat gitu, nyanan. Aku masuk rumah sakit, biaya ben liu. Di jalan. Nah, nah. Ini pipis. Nah. Ah, juara. Jadi, nah. Nah, ada ujang-ujangan sing musuh nyaur. Wéh. Mantap. Lah, Ri, yén kéné mana demen lah. Oké, lah, Ri. Ambil, Bang. Gaji naik dua kali lipat. Dua kali lipat. Tiga musuh, tiga kali lipat. Agung. Nah. Becik, Agung. Adi Ayu Santriwati. Adi. Adi jani. Ada kuliah keliling. Eh, piaga. Tolak tuh aku. Titiang nénten mapariboya ring kawéntenan Dini Sugih. Yéning asapuniki, pocol Beli Bagus Beli Sugih, ngruruh anak istri asiki di banter gandang. Yéning asapunika, nista pamargin Beliné. Lah, lah, Rik. Iya, Ratu. Nah, konan marang sugih, menawa sugih. Ati luwung tau. Terkenal, Ratu. Sik, kene lah. Yang kenal ini masih, sing tadi mau kerasan yang lalu. Jadi lawan, akeh wah. Nggih, tapi nih, Kak. Halo, nama pemimpin anu aja. Nggih. Sing idang lawan. Memimpin adu. Adi Ayu, nya sing nya adi kabeh ning paling Beliné. Harusnya. Dar, Rin. Lalu? Rin, Rin, gini gitu. Yuk. Yuk, lalu. Ayo. Ya, satu, dua. Man cewek, ayo sih, kasih. Bagian cewek nomor satu, ingetan soal main cuma. Kalau hari nani cuma, aduh. Wih. Sing ngene carane. Ingetan, cek cenian. Nah. Dija nulungin padéwékan titiang sareng nyaman titiang sané mangkin rerehang titiang toya jero anak istri. Sané mangkin Durusang jero anak istri. Nah, Paman Pentar. Itu masih Paman Pentar. Nggih, ya. Jelék lantas bayun gelah jani, Paman. Mirip anak luh ané busan, anak luh nyem-nyemen. Ané jani jalan iringang gelah, kemu ngetut pamarginé jani ayu, Paman. Durus, durus. Mapantun Agung Ayu. Pantun apa nih? Soalné buung anak dua, Déwa Agung Ayu. Buung anak dua. Nih gelah apa? Beli sabun di Surabaya. Asik. Bunga melati di atas meja. Asik. Biasa pakai kendangnya duda. Yang penting tetap awet muda. Wéh, Déwa Agung Ayu. Bismillah. Meli bubur aji lima. Meli jaja wadah kendang. Tiang demen anak dama nuruna. Sawiréh tiang masih bajang. Dua, Déwa Agung Ayu. Ngiring ka purian Déwa Agung Ayu. Pun ten maan nak truna. Lan jalan. Ngiring Déwa Agung Ayu. Tes, tes. nyén gelah bibi. Aturin nyén ibi agung. Dumadak-dumadik nuju karyan pawiwahan gelah. Ibi agung sida nyén rauh bibi. Lantas kadi asapunika, tiang saja nglaksanayang. Ané jani kemu nyén rauh bibi. Lantas kadi asapunika, titiang. Plang. Kenapa ya adi sedih, Plang? Masa cang nganten cang gelah sedih, Plang. Nah, nah, rayuang malu, Plang. Hah? Rayuang ya adi ayu, makanya cang gelah nih, Plang. Ya, rayuang, Bu. Rayuang adi ayu. Plang, bisa lagu, Plang. Lagu? Lagu. Lagu apa lagi? Lu keranjang cuma. Ada. Hah? Langsung lagi nih jumah. Ada dini. Ada dini. Iya, ayu, ayu, ayu. Kamunya apa ya gelah? Lagu, genjreng, apa-apa nih? Bebas lah, asal ya gelah. Udah tenang, saya tenang. Tenang dong. Ci bisa lagu? Bisa, gampang. Oke. Pasangan ayu cewek. Lagu, lagu. Lagu, lagu. Adi ayu udah bengong petitian. Minab ada di sebetang adi ditu. Kenyem manis adi sehat nyurin. Udah adi dari cara ejit panci. Man doa agung engkan. Biasanya nak manis, karena jadi cemburu kan terjadi panci pun. Lah, itu nak kayak tahu. Sing nak jago nanya. Lang lagu. Lang lagu. Lang, lang. Tolak adi ayu. Tolak, tolak. Sudah, sudah. Yang nyari. Banyak apa lagu ni? Lagu. Lah, ring lah. Pang sing sebet ya, Adi Ayu. Né alu lagu, lu berpikir. Ngalih lagu dulu. Buah jagung, buah biung, buah I love you. Kandungannya kan ping 21, Blang. Kandungannya kan ping 21. Pasti kalau nganten. Hah? Sabar, lu ingetan ada. Eh, aku makna lagi kenapa nih? Ya, lu. Liu lagu. Liu lagu. Jawab, Mas Bang. Nah, kali ini kan. Ulin ada do apa re alena? Kali, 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 kali. Pargoy, pargoy. Uling sol alih. Dwagung, warna mriki, Dwagung. Dwagung ayu. Betul. Ana kene kene. Lagi gitu. Pas liune ada lagu nak sapin pas liu. Nih kan. 21 Galungan. 21 Galungan. Hah? 21 Galungan. Aduh. Adi ayu nguda bengong pedidian. Gitu. Mantu cang magenjekan. Ya lagune. Lan, Ring. Bisa apa sih? Gampang. Kari, kari, apa namanya itu, mencari, mencari lirik-lirik. Mas, makelo, Dok. Makelo, Pak, lah, Ring. Jadi, lakon-lakon jadi ayu. Adi Ayu Sadiawati, nang tegarang malu orang kapining beli, udah adi sedih begitu. Ini dia beli kene bagus. Paling bagusé dini. Petikin makejang truna-trunane. Nih, paling bagusé. Angkara bakti nih, 5 tahun purut paling sugih ke. Pang di tawang. Nah, tegarang orang malu adi. Apa né ngranang adi sedih buka kéné? Mamitang duka titiang Agung Putra. Sané ngawinang déwék titiangé sedih sakadi mangkin. Duaning titiang kantun makadéwékan alit. Raris sané mangkin titiang jagi ngamarginin sané kabaos grahasta asrama. Kadi rasa durung jangkep dados jatma bajang. Sangkaning sakemaon Dwagung, titiang jagi ngiringang kuanten mangda wénten upasaksi ring pawiwahané puniki. Ada ring gobané lagi. Adi Ayu cakep lah, Ri. Ada ring. Iya, lagi di sini itu amat tuh. Adi Ayu nak ada boleh nagih nih. Nagih apa? Nagih. Upasaksi. Bang ada boleh nyaksinin pawiwahan gelahé. Oh, nggih, Ro. Jadi, iringang lah. Lakar ngalih Paman Agung. Kalau udah nyaksi. Jadi jalan, Paman. Nggih, Ro. Ada aja, ada ini nunggu ya. Jadi lakar ngalih Paman Agung. Adi Ayu, né ba Paman Agung gelahé, ané lakar upasaksi upakara gelahé. Paman Agung? Suba sayaga makejang, sarana upakarané? Sampun, sampun puput sami sané nikari pun cokor sampun puput sami. Gelah jani lakar nganten cai Adi Ayu. Nah, gelah lakar ada ané nimpalin gelah di kolam apa? Wih, nah, Adi Ayu, engkén, yén Paman Agung nyaksinya. Nggih, durus. Nah, ada jani, ada jani ajak beli lu kuriangin. Bin ya, Bos. Yén suba makejang sayaga, mara lakar jak beli mapawiwahan dini. Jangan. Sampun sayaga salah sami. Lah, anak ulun dija né? Tadi serem-serem kok main aku. Eh, Paman Agung. Paman Agung né ngundang né. Nénten. Wih, mana adi bisa musuh ada teka mai. Adi, sini kira. Adi, soalnya ya, Pak. Lu kenapa ngingetin aja? Iya. Nah, tahu. Apa yang ada buka paman? Suka sida. Kéngkén. Pemutus gelah nu kiri. Apa sida si dalih ini? Lakar nangkepin ya itu nak nangkep. Apa suka mengkulo ya nak? Kéngkén. Nawang, nawang titiang Agung Ningsih. Duaning dumun Palungguh Cokor I Déwa, polih mapaica kampung ring déwék tiang. Taler ring déwék tiang Agung. Kampung sané kapaica ring déwék tiang, wantah puniki sané kanggén titiang mangkin. Puniki kampung sané kapaica ring déwék tiang Agung. Dados nénten ja kanggéna. Minab sampun nénten ja kanggéang menawi. Paman Anom. Inggih, tiang Agung Ningsih. Saja mara nyerang aku. Yén sing disangkane ngatur paman. Eh, Paman Agung. Iya. Kadén ké gelah ipidan mapaica saput kapining padéwékan Paman. Adi uling makelo sing ngenah anggo Paman. Mirib suba sing tawang Paman, paican gelahé Paman. Lugra, lugra titiang Luh Agung Ningsih. Saput sané kapaica ring Palungguh Cokor I Déwa, kantun kagenahang titiang ring pondok. Mangda polih titiang magentos saput asapunika. Lugra, lugra titiang Luh Agung Ningsih. Kyai Agung. Nah, tek-tek malu ban matan cai. Melah ban cai ngemelang munyin cai. Ngorang cai nu di Karang Kepatihan sampun cai paican wali. Dong ni. Patut lakar anggon pangabih dini kuren lah. Né waluya nyicing singal saja parilaksanan cai. Pang ditundu nagih-nagih tenas parilaksanan. Kadén ké cai lah tuturé. Wah, niku baos catur paris. Patut lakar melarang ngajegang ané kabaos awé-awé. Dong kéné lantas parilaksanan cai. Melah bani tukang koping cai. Kéngkén lah ngoré. Melah-melahan cai melaksana. Pak sing kati ketara. Ané jani suba ada buktiné to sampun. Ané jani gelah sing jakar milu-milu. Cai pedih lakar aku pedang ini. Gelah lakar magedi. Sing ngramang cai, Gung. Ané jani melahang mirang. Apang pedas kuping cai. Kéngkén pamutus gelah. Nyén ja ané melaksana corah dini. Nah, lakar kapidanda. Mapan agung dosa kurang pati parilaksanan cai. Sangkané parilaksanan cai né, cai kaliwat corah ngaé rug jagat lahir. Sangkané wiwékan cai né, sinah jani lakar manemuning pati parilaksanan cai né. Paman Anom? Inggih, titiang Dwagung Lingsir. Mapan paman sida nangkep kéngkén wicarané. Duk pembus gelah, Paman. Nah, main, main. Masukin malu aja. Iya. Ya, ngaji. Aksamaya. Joget, balik joget. Pejalan aji. Joget. Dening sing lah pelih. Lantas tulung aji. Kemu ke tengah. Sang sangkaning pelaksanaan di Paman. Sakéwala pelengan jani suba lantas. Nah, bagus Semara Cokor Déwa. Nah, ané jani lautang-lautang jalan dabdabang pekurang kampung. Ibu Aji misadia lakar ngaryanang iwang. Inggih, Aji. Yén sampun inggih pangandikan Aji, titiang jagi ngiringang. Titiang taler asapunika, Aji. Titiang misadia pacang ngiringang. Inggih, Ratu. Wantah rauh iriki titiang sida mapangiring ring sajeroning sesolahan Rama Gong. Puputang titiang. Sané mangkin pacang lanturang antuk jogéd. Oh, itu betul, ya. Ngalih, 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 jangan joget.